Na today, Man U wan tell Chelsea why they dey call them Red Devils. Today, we go lie down Man Chelsea for ground. Dey play. What's going on here? Good evening, ma. Well done. Though, my husband don chop night food o. Nothing go make me enter kitchen this night. We don chop. All of us don chop for house. Now I don reach make I go sleep. Russell. Yes, ma. If you wash mouth finish, eh? Yes, ma. In case you come dey thirsty. Yes, ma. Water dey tap, you drink from there. I don lock my kitchen. All right. Good night. Sweet dreams. Madrid, Turin, and Manchester again. Ah, John Bosco, my man. My leader. How are you? Omo, welcome, sir. Oh, yeah. You know, I always like to watch match in your house. Yes. Because of this your Hisense. Very clear, HD. I like good quality. I always like. But today, ready o. Today that Man U wan show Chelsea lesson. Which Man U? My Man U na. We always win Man U almost all the time. We'll do it again today. 7-0 or nothing. Just watch now. It's not possible. Ah, uncle. Yeah? No Heineken. No, today I'm not drinking today. I can't be drinking every day. Ah. But uncle, you don change o. You wey I know, you dey always watch Chelsea with Heineken. Yes, I always do, but you know, I'm not getting younger. Today is a no alcohol day. That's true, that's true, that's true. Ah, God. I need to go and sleep. You are going? I have a flight to catch up with tomorrow morning. But I think, yes, 9 a.m. All right. So, John Bosco, what you do? You watch the match. Yes, sir. Then by tomorrow, you tell me who won and the scores. So the score line. So please watch very well. And okay, another thing before you leave or after the match as you are leaving, please lock the door. All right. Not this one, the one before the gate. Please just lock the door, eh? John Bosco. Wetin Man U just dey play? Ah! Baba, no go miss this match. Lock door, lock door, lock door. Ha, thank God, they never go far. They never go far. Baba, wetin Man U dey play? Na useless team, na Man U no sabi ball. Oh my God! Let me miss Ronaldo. If na Ronaldo dey this match now, that time wey Ronaldo dey, this thing for no dey sup. Oga, shut up, who be Ronaldo? Okay. If na Messi dey this game, na two goals go just sure. Wetin be Messi? No, Messi, no know your style this talk. What that? Ronaldo play pass Messi. Na everybody know this thing, huh? What be Ronaldo? Which day Ronaldo start to dey play ball for here? Messi? You no know Messi? No just compare Messi o, because if na Ronaldo, if na money, Ronaldo get am pass am. Check the record. The record is there. You dey talk about footballers, you dey talk about money. How many Ballon d'Or your guy get? No be Ballon d'Or. How much Messi get? Check the record. Oya, total followers on all platforms, 1 billion. Check him YouTube. We know these things. Ronaldo is better than Messi. Messi be like Wizkid. E no dey make noise. Wetin you dey talk? Ronaldo fit feed Messi. Eh? Messi go feed Ronaldo generation times four. Ah, Ronaldo fit feed Messi full community. Oga, keep quiet. Wetin you dey talk? Food no be Ronaldo problem o. Ronaldo. Oya, boss. Ah, the way you dey quiet now, eh, e be like you sabi football. And the way I look you, e be like you don tey wey you dey watch football. Like, the way I dey see you now, you be like who dey chop football. Abeg, no vex. You better first answer this argument, eh? Between Ronaldo and Messi, who get money pass? Bro, no be that one carry me come o. As you see me here so, I no like ball o. But you dey follow us watch the ball now. My body na dey here, my mind no dey here. The way e be now, if Isaac Success feed me, na him be the world best player. Idiot.